Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Southwest Khasi Hills District hakasi palay jong kata yo kalale yakandu yo Deputy Commissioner jong ka Southwest Khasi Hills District uba bi maulong bantu klar lem halo ka jingslam palat bantay pendep ya ka Block Institute of Education and Training BITE kabadan hakishnong sakwang jong ka Southwest Khasi Hills District. Ke FKGGP Southwest Khasi Hills ba kajing lamu ba Kenneth Jun El Nonglat President bat uba Balse Kharbani Secretary rengkat kidukot ak arpu pratrik nailar arajar arpusan kilalit bani kendo uba Bi Maulong Deputy Commissioner ke District Southwest Khasi Hills ban panjing syai halor kajing bampatla ban pendam ya kajing tay ya ke Block Institute of Teacher Education BITE kabadan hakisnong sakwang uba Kenneth Jun habakran nikalat patai kubor ulong mangani kajing tay kadai ke balapalat posnem Ndai hidup menta ampala ban pendap bat wanra ya ka jingdu jing mentoi ru ikibobon kisamla pulia jong kathan ki bakwa ban pulia pentibet aka kam hikai kumta kaseng kal karpat ya Deputy Commissioner bantu klar lem mekane kam bat kaseng ka kenturu ya katanat puli putih jong ka sarkar jela ban pendap no kam kloy ya kani ka jingtai wangilia yo mania kendu yo DC kalong bangi panjing syai bede ya dei bagane ka jingtai nomor la su I kongreng kumni ka ba haduk menta amla ban pendap Tena kalian juga seng hadin bang dia kedut DC jubah kemat jongi ba ngampat don jing tip habia dei bagani hari lo kularu kemat jongi bangan simkhia bana kalian juga seng ru ngila ngeni ai budin ya ni la kalong bang dei bani kenduk yo minister in charge yang ka education habia dei bagani ka training jong kinong hikai ke bodon apo juga DC ke jongi tikum balong menta na kalian jong ka seng hadin bangilayo jeng tip ba kadayat kadang don hapo ugas kasihil anong stony tinakaliang jeng hikai ke jongi labaha ikinong hikai po isi ke jongi tang prasit nakisan punyon rupo talikisit tikalong ke jeng duknong ikinong hikai ke jongi ke badon hapo jong ka distrik haray lada ka don gani ka institute hani hapo distrik ke jongi langi don arpeu na laipau tali kisiru tang na po disik jongi kalalong gajing mentoy na kumentay jong kinong hikai tinakaliang jong aseng inom syong klikti bat kumbaw di silo kular bangan simkhia tingin yai ap bat nakaliang jong aseng rungin yai budin habayade bat kanika jaka training jong kinong hikai ke jongi